Mekka? Amek i yeǧɛel wakka d fell-aɣ tifrir tagut? Ini-as tura d isɣan i yuɣen ddula, lbaz innejla, win yesɛan aḥbib yettut. Ay atma nnuɣen-iyi f udem-ik yecqa-yi, ma ruḥeɣ ur wwiɣ lɛar. Lemḥibba-k tselb-iyi deg ufus, terẓa-yi, tebda-yi ttarraɣ lemrar. Deg tiṭ-ik ad d-ternuḍ fell-i lekfen, heggi-yi aẓekka axir-iw meqqar. Ini-as ddura ṣubbeɣ s azniq, d azal yettreqriq, ur ufiɣ ḥedd deg lḥara. Tɛedda-d n teksumt n rqiq, mreḥba s wurfiq, am akken i d-yejbu ɣilas. Ɛuhdeɣ-kem a gma wer nefriq, limin yettɣerriq, ad k-tedduɣ lebɣi kul ass. Aql-aɣ deg lmeḥna ifuqen, lmut ḥaqiqen, tɛelmeḍ Allah tettwaliḍ. Tasa d ufad-iw ḥerqen, ar daxel i tt-uɣen, ur s-ufiɣ ddwa i wul-iw. Ya Rebbi d aɣ-d-ixelqen, sfeḍ imeṭṭawen ad cbuɣ tizziwin-iw. Luḍa ad qqleɣ d asawen, ifadden kkawen, bla lqis cudden iḍarren-iw. Aql-aɣ am ṭṭur deg ṣṣbaḥ, lmuksen wafriwen, iṣeggaden isgaḍ leḥḍir. Ar ɣur-i lejnaḥ ḍelqen, mi ten-huzzeɣ ṭerḍqen, sdaden-d mkul lxir. I win ḥuzen imsuqen, s ufus i teṭṭfen, cag lɛebd ur necṭir.